Magdamag tayo guys, no nalaeng nga sumumbat at ubing. Nyati English te baka. Nyati English te aso. Nyati English te. Nyati English te kaldeng. Nyati English te manok. Kukuru. Nyati English te pato. Dak. Nyati English te kabalyo. Kabayu. Nyati English te kabalyo. Idig. Nyati English te pusa. Nyati English